Sibo n'amayobera n'amayobera abisibo n'amayobera mbyuka mu gitondo nigira mu kazi abo dura hose ati mwaramutse nkabona duseka kandi twishimanye ariko simenya ibiba bibari moyo yewe mwana w'umuntu ni gute undenganya ubirabawe umvuga nawe ubishaka wewe yo ushavurira ataco dupfaje nawe undira imisaya ataco dupfaje nawe yo bareke bakwange icimana co yakuvuzeho kizasohorayo kuko iyo mana si umuntu n'amayobera abisibo n'amayobera abisibo n'amayobera vuga ati si bose bamwe n'amayobera abisibo n'amayobera bagana ingeso nayo ngo yabona nimbi atari imbabazi z'Imana ijuru sinabona hari utugeso twanje twarananiye guheba jewe iyo mbonye idemu y'ingiti guhindukira ni ngombwa kuja gusenga kubera baby man vyarananiye guheba inzoga n'utu baby navyo vyarananiye guheba nakarya kanu ko hagati nako karananiye guheba tukikutana leo ma mina kutongoza leo tu na utanipea tu leo tu oya ingesofiseni mbimana tubabarira mana ingesofiseni mbimana oyura tubabarira mana just like that. Thank you so much. Sangiza FC Sangiza FC Sangiza Black amakindo muhinga vyameze gute yeah cause via muzehe yavuka mu Kayanza kabarore gusa twe twavukiye Tanzania famille yose twavukiye Tanzania nta umwana twaba dufise yavukiye mu Burundi nomwe sasa rero kwa kundi ubufise abagenzi ya tuje gutaha kubera twaba mu nkambi duhunguze dushikira ku mugenzi we mu Kirundo mu gihe yari kararaba ukuntu ibintu bigenda neza sasa baza kuhava ahantu twari tubashije kumva ko twoja kuba umuyinga niho twaciye tuja kuba okay birumvikana nuko inyuma y'umwaka wose musaza nahise igihe kinini cyane ntagaragara umwaka wose ni munini ariko shambo numengo nabimenyereye indimbo abisi yaje imaze umwaka uko usoye binkorere mu nyuma iyi nayigarutse ingeso maze undi mwaka maje make mu myaka 2 mu mwaka usora indirimbo imwe impamvu ni yayo siko bimeze naga ariko mba nabipanze ahubwo nk'indirimbo ingeso twe twapanze ko tuzayisohora mu kwezi kwa gatatu ariko hagiye habaho mo challenge kugira ibashe gukorwa biravuga yuko ukoranye indimbo na Olegue vyanka bikunze bigomba kugorana kugira ngo isohoke na cyane umwanya wo gushutinga cyangwa umwanya wo kuja kuririmba muri studio canke kuvyumvikana kati je nshaka isoko canke payement kurihana n'ibindi byinshi bigina bitandukanye mu majawo make Olegue ngo ntiyoroshe dufate ko hari izo ari zimwe mu challenge zatumye ugeze no mwanya utebwasoye no ndirimbo sinovuga ngo Olegue ntiyoroshe kuko yabana ari plan yo gusohora indirimbo ari guca nkora ni yanje jenye ariko challenge zaragiye zihaba ariko nibaza ko ivyo tutebaho cyane why gumusoye ndimo na Olegue makolabo gusa ko ndiko ndara ku YouTube yambura umengo Olegue ni okumaga gacha gusomba ndi bose nuko gusa kuva dukorana ijya ya mbere dufitanye n'amasezerano yuko tuzoca dukorana iyindi ya kabiri wowe muri hamwe ndimo zibicarimo no kwabaye yari yashimye igikorwa aravuga ati byo bavyiza dusubira ikindi yashimye igikorwa ijyanye mpako twati bavyiza mukozi yindi ya kabiri yes anunyasha vyisabe kamuga ntimva amasezerano avyumva ngaho ariko amasezerano arahari
kozi arinza ambwira uko hari ibindi byakurikiye mu nyuma uko buryo indirimbo uri bukogwe urabizi ko hagenerwa mu buryo studio time video kwambika abantu baba bahari nawe ubwiwe okay kujya kugira iki ivyo byose yes no kumura akanoti ivyunguka ni giki wabonye gukora na Olegue gitandukanye n'abandi bantu bose wotuma kumukora ndimbo nawe ko biri kose ari impamvu uvuga uti jewe ndafise ndavuga ibintu habice nk'ibitatu bituma no kwa na Olegue cyane gusoma kuko biri kose amaze kwa collabo zibiri hari kintu washimye kuno mugabo Olegue wayijuweko mu ntango nakubwiye yuko ari project twari dufitanye kuva mbere ndavyumva mugabo ari project mugabo basi nico kuko mbona umengo hagati ya Olegue na wewe bamenya hagati ya Mpako na Ingeso hari indirimbo imwe gusa je mparwa kuri binkore kuko abisi b'indirimbo wakoze bivana ibintu bibi waciye mu kiya gihe twese twibuka ariko ngaho anyi indi mu mparura ni imwe indirimbo inye abisi ntaho nashizemo iya mbere asohotse haciyemo binkorera hagati hacaze indirimbo muri kumugane nawe urabona ko even if ari masezerano je nibaza wari gupfuma basi uvuga uti gasore hasi nk'eziri nka 5 canke 10 nyuma yayo yabinkorere ya Mpako amucisokora yindi kuko nezegeranye umengo ari kintu washimye kuri gusomba abandi baririmbyi bose ya ikintu nawe nararavye cane kozi arana nawe yari yicaye igihe kinini Olegue nyene yari yicaye igihe kinini adakora ndibaza namwe mu mubibona ndavuga ati reka turabe ko twokurikiza kino gikorwa bitewe n'igihe twese tumaze tudakora turabe ko twakubita comeback muri make mwaricaye murabwirana ati nyene wacu je nazimye we nawe wazimye tuzimyane wakuzima kuzima ahubwo so kuzima nibaza ahubwo uri kudakora Yesu niko ndakora mugo tendance no kuzima udakora nyene umwaka wose tendance utazi ku maintaininga kabisa tendance no kuzima udakoze nyene dufate ko ino ndirimbo yaciyiza kugira ngo mwarice murabwirana ati twese tugarukanane niko bimeze bisa nabyo indirimbo irasohotse target yari uko mugarukanana mukaduzanya bushashe nyene nko kuvyemereye uko washaka uko mwashaka ko yakigwa cyangwa uko public mwashaka ko ibakirira yakira umuzo wanyu uko kugarukana nyene uko kugarukana kwanyu kwagenze neza cyane mwagarukiye mu nzira mwarashitse ku ruhande rw'iwanje je mbona kwagenze neza yakoze kuko umaze umwaka udakora ku mbuga hirya nini utakivugwa ugaca posting indirimbo ukabona ko mu minsi ibiri irarabwe n'abarenga 200,000 iwacu na akazi kaba kagenze neza nta boost irimo nta boost irimo ko biri kose kazida ku festival shindi imeze neza ikoze fresh kubera kuri audio ni sawa video ni fresh acting ni fresh n'umunye yazanye ikamyo y'abakobwa no mwacagiye cyangwa byagenze gute kama kawaida ni ikamyo y'abakobwa oya nije navyirondereye ubu ni wewe uherutse numvise amateka ngo umuntu aze ikamyo y'abakobwa amateka yaranditse sinamenye naho bapfuye nabonye bashikaguza ngiyane ko tari mu Burundi ubukuri wari ngaha mu Burundi bya vyoroshe kugira iki ya connection ubu biroroshe yes uyu munsi ndetse nandose wagira akora tangiye gukora media tour habona umunsi canke mu misi heze uriko uragaragara nk'uri karikorera wenyene media tour uriko uragaragara nk'umuntu araboneka ku mamiko kuri miko za radio ku maradiyo uri wenyene mbwe bamaze kuvuga yuko mwashatse kugarukanana munaduzananye munashikaniyeyo amasezerano mufitanye na Olegue namwemera ko werekeza canke arafise ibinyamakuru bimwe yumva yojamwe n'ibindi yumva tojamwe like sinibaza gusa wewe nkeka afise kundi kuntu akora game yiwe ashobora kwibrandinga cyangwa kugaruka Mba uti jenga ni mumba zikirake kuvyeke Olegue matemaje mbona umenge ibyo twobireka ako afise target yiwe title ingeso le contenu ingeso fise nimbimana urambabarira ninde yizanye hagati yawe na Olegue nico umenga 80% yoba ari Olegue yoba ari Olegue yoyizanye paraporo iwawe kubera yuko Olegue we kabisa ibonekeshwa amaso zo yarazihoranye nyene umaze kumupresenta title y'indirimbo ingeso yakiriye gute yaravyinya turakoze ko ndosa ncisha message yanje
cyangwa yavuze ati wowe ugira unshira hagaragara uzonyambika unkure n'agashambura mu bagabo byarabaye muri studio n'ibyo nari nanditse bimwe na bimwe ntabyo yoyo yari yashizemo yarabikuyemo sinzi cyatumye abikuramo umva nivyo mwandikiye cyangwa kuri kote yiwawe ivyo yakuyemo n'ivyaha ibyo namwandikiye umva ndimo wanditse yose uramuhereza azabikuramo oya ivyo onyerega kumuririmbyi nyene ndibaza ni bisanzwe bwo ati je nihonye ndikende bose gihe wibaza ka kweki yabigaye waramuponze canke yari sanzemwe wamuteretsemwo ya impamvu je novuga ko bari kwisangamo yabiteretsemo kuko inyishu yampa yaravuga ati bino bintu ntabyo nokora man because no sanga subiye hahandi nahora yatinye universite yatinye gusubira kumara kaminuza gororero ariko ide we yaje gute by the way kuko ko si hari kuntu ushaka kubifise ide indirimbo ide kugirize uri kwandika indirimbo gihaza ide nyene runaka we yaje uri mu biki uri muri nani ya gute cyangwa umvise tukugiye kwa na Olegue n'ingeso zacu tatwe na Olegue peut-être no ide ukuntu yaje ni twari duteramye n'abajama dupowesheje kujya mu amurwa muratera inkuru buri muntu akubwira ati je burya nkundiki gusa nyene naho ndagikunda manumva no giheba nawe ugaca usanga muri nawe hariho byagiye bikubaho ugaca ufatanya n'ibyo abagenzi bawe bakubwiye kuko iki kintu kivuze ukavuga n'uyu ukavuga n'uyu 99% hafi ya bose mugihuriza urafise ivyaha vyakwizingira icaha cakwizingiriye kuvuga ati Jake uru runtu banusengera ukamva ko nobohoka icyaha cyanyizingiye cyobura haditse muri cyagose umuganda w'amasabure ntusubira inyuma ni byinshi koze kimwe cyonyene wari byinshi nabwo bitatu basi bitatu hariho nko kubona umukobwa ateye neza ugahindukira ico nyine nico nicyaha icyo ni icyaha ese turahindukira kandi gaho nyina caje mba ko twavuze muri bwa bumwe ni cya kintu kiba ku bantu bose ico si cyaha cyanyizingiye kubona umuntu nkamuraba hama nkabanda yankagenda umukobwa n'umuhungu uhindukira cyo kimwe wewe ntuvuze ku mukobwa naje nk'ibisanzwe nk'abandi bahungu bose ku mukobwa ndahindukira wanashanda bikwemerera mugabo icyaha kirimo ngaho nikiye no gusa si bose uhindukira si bose mpindukira byose mugabo kandi icyaha kiri he ngaho icyaha kuraba ibyo utashoyemo imitahe mpungu icya kabiri naco icya kabiri cananiye guheba kubesha mani urabesha birashika nkabesha cyagatatu aje taravuga dukeneye ko turindire icyo rero mukeneye ko mvuga ntacyo nkora ntacyo uvuga icyagatatu gasha ni kihe none icyo hakuvuga indirimbo abisi yaje gute indirimbo abisi ndabise umuntu ayikunda ndayikunda na jewe apari wewe rero nace ndayimutura abisi twakapira irya ndirimbo aza kuyiduha ntaco rindiye tufise umwanya mutoyi aza gutuma zo ndimbo kwezi ibiri zose abisi na ingeso ariko by the way indirimbo abisi icaha yajivako ntaco ukunda shobora kuvuga ikintu muri uyu mwanya twicaranye bikanga ko wumva karukuri entre temps warabihevye nta nivyo nigeze nkora nagumbica iri kugana wingeso ngizeke bise imana abisi bataziswa yabisi by the way baguma bibaza ngo abisi byagenze gute ayo munega bakubise minoti cyangwa niba yigukubise bro nakubise minoti byatanje bana kumarira meshi kubera cyari cyambare yagirijwe yuko yafashe umwana yamaye n'umwana akiri muto adakwije imyaka muri Amerika wirukanwa mugabo byarangiye arenganuwe n'indirimbo abisi yakorewe muri za Black Record yakoze na Dread Master Trust Beat Oui sûr. Iya ndimbo yakoze indimbo yakorewe muri Black Record ni nyene ni mixage na mastering ahubwo producer twaramuzanye muri studio alright okay nivyo ya mugwerege ubu imyaka ubu yijanye yo muri kaminuza kuva kagenda mba nari yahuye kuko plan navuga ati je bino bintu ngasanga biramfa ego ni yahura mpfe ariko amakuru ufise yemeza kume ngo vyari
sha wallahi uwo muntu yo yaragwaye amakuru sha sinzi icyo twaba dupfa ariko ujya yaragukunda mugabo ya ivyo byo sino byakana byari koraso yawe nawe imeze gute mani wewe ubu yarakuze mugabo yarakuze nawe yo yarakuze wo kumuca kudodora ku muryango w'agashomari yagiye warasoneje uniform ranka kuyambara wapi ahubwo between me and her nta kintu cari gihari it is like nko mu kibano sibyo aho ubaye sinzi ko kubanye n'abantu sibyo nta twana tugucaho bigi gute ni sawa ngurira shokora nini ngurira imboga nawe baguriye shokora umwana abo kuyimwesha kayimuhera he kwibarabara ariko tuguma tweke blague ya tube serious tweke blague ijya nk'uko ni heriyo canke hariyo tutabesha ijya nkuru ufata umwana ku ngufu cyane kuko imana ijya nkuru sindiko natahura uburyo ubimbajijemo like basi kuya kuntu byavuzwe bako byavuze ahantu henshi DOGO OMAR yafunzwe agiye gufungwa yafashwe umwana ku ngufu bandi ngo yajyamaye umwana afise imyaka iri mu 17 abandi ngo byagenze ukuntu nuko je ku makuru naronse kiyagiye wazi ko akoze indirimbo twari tunayikubona ashaka muri studio isine kuvyibuka ndavyibuka kiyagiye mu nyuma habonetse amajambo agiye atandukanye ibice nka 70 kwica vy'amajambo numvise bavuga ngo vyari ivyo muri bamubeshira no magenzi baba hafa bavuga ati burya DOGO OMAR bajye bigenda yabikoze vya serie sha bro iyo babiza kuba ari byo ntiwari kure ku isana agomba ningaha kozi je no kugira mve mugasha niko akunda ubanye neza n'abantu navugiwe n'abantu si n'umwana baramuzanye kubera je shimurashima ko hari mu bubeshi ana iyo bagutwaye bakwagiriza ikintu bagushikana kwanza muri office kwa opeje ukabanza ukisigura cyo uwo musi nta nubwo nigeze nisigura washikiye mu gasho direct ya no musama w'imbabazi zacura mutayi bimaze kugenda uko narifise mfise umujama tubana wewe uwo musi twanigwanye aravuga ati ibi bintu ntago bishoboka araza arabikurikirana aravuga ati bazane umwana aza bivuge bro umwana umukobwa aramuzanye bamushikanye abwira opeje ati je nta nubwo twigeze duhura n'uyu muhungu nako turakundana ako barakundana mugabo gusa ntago twakundana bro n'umwana muto cyane asante sana inyuma wawe mwiza uzogukwegera ari ingeso mbi afise yo kuba abana beza nikuraba tukabireka niwe wirimbira indirimbo CJwe inyuma yo gufata pose nini cyane imyaka ibugaso indirimbo zibiri nyene dufate ko DOGO OMAR gose mu muziki canke dufate yuko nyene bizoguma kunyene indirimbo imwe mu mwaka imisi yose kandi zisaba zose muri sama dufate ko sama uzosora indirimbo cyo wigira no ubungarutse nje kubera hari ibintu bibanza uribuka ko mperukira gusora kubisi ari ibintu bibanza kuba bikabasaba kubanza kwicara ukiga nawe byasabye kubanza kwicara mbanze niyigeho menye uburyo kingiye gukora ibintu by'ibanje bazi iyi game iragoye bisaba kubanza kwiga uburyo ushobora gupushinga ibikorwa byawe ukabanza kwiga ukigira ku bandi uburyo kibakora kubera twabaririmbye bo mu Burundi dufise ingeso yuko kumva ati turakoze video turakoze na audio bihereraho kandi ibyo byose bihejeje niho haba hageze gukora rero ikintu kijanye na promotion abantu bashobora kumenya ko kino runaka yakoze ikintu nk'iki atwereka umukore mu majambo ntabwo guhagarika ubu ntaguhagarara n'abandi baririmbyi nabo narigeze kumva yuko warakozwe ko imwe mu guteba kw'ibikorwa byawe narumvise ko warakozwe ko na nitebeshwa ry'aba director jaho ubwo nta nubwo natebeshejwe na director ahubwo natebeshejwe na producer indirimbo yicaye muri studio yiwe hafi amezi 8 ni I breeze I expect wabimbariye nivyo expect kasi niyo nyene gusubira ngo ni nkazibira gufite zitatu nishyire rimwe indirimbo zibiri uzirihira icarimwe ndazirihira icarimwe ariko zindi amezi 8 nijya kugira ndayibone ugiye kumusaba indirimbo aca kugira gute naragenda nkamubwira naramwandikira kuri telefone ati nkeneye kubera nanishyuye na director kera kugeza nawe director ambwira ati amafaranga yawe warayahevye rero je igihe gihacaye n'ikinini uzosanga ibintu byarahindutse ninda kudugirizaho nuze widoga kandi byarangiye n'ubundi ndugirije kubera igihe amafaranga yari mugabo kandi tugwe tugaruke hariho ingeso abaririmbyi benshi bafise
zo kugenda bakitura aba producteur bazi ko bakunda kuba bakora indirimbo nyinshi cyane bafite clientele nyinshi hama bo bakabahameni bakababwira ati indirimbo ivara hagati ukwezi kumwe n'amezi ane n'aya canke umwaka n'ibiri canke iri express ihagaze kuri aya ntabwo we expect yoba yaraguhaye akavuga ati menu yanje imeze nk'uku ugafata ino kategori witege kuzondindira umwaka n'imyaka 10 ugafata iyi ejo uzoyirana ugafata iyi uyu munsi tutawitahaye ndibaza mufise studio ngaha sivyo indirimbo amafaranga akorerwa murayizi kandi keshi ibiciro bigenda gusa bingana bisa nk'ibingana indirimbo master na mix na mastering ushobora gusanga hamwe bahesheje 80 wakabije cyane n'ijana sivyo cyane kitano kwa gigabit okay ndibaza ni nawazimvye nyine ngira gusa je nanje indirimbo zibiri namubwiye ati ndazishaka byihutirwa we nyine ubwiwe niyo yambwiye ati rero kuzishaka byihutirwa bihaye mahera ngana uko nta nubwo tugeze dutera wari ufise inoti yo muri Uganda diaspora kandi amatwi ansumira ari Lyon igiparitse mu Bugande Sash mara bana nibo bari muri rimvya abarimvyi wacu burya baratwibikamo kwa je bafise inoti we waruzi uko DOGO OMAR afise inzu yubatse mu Bugande nta makuru ntazi ko ari umuntu ayati mu rupangu aparitseyo ariyo nishasha kandi afise umuntu atoza amafaranga reka dukomeze n'ivyindirimbo no naniri ari muri babandi batinya amatagisi ya obeye tayire mahe nyene maze kumwishura amafaranga nayo murungiye kuri telefone ndamurungikiye hageze ko ndamurondera amarango ndagwaye hagera igihe ikindi gihe namurondera amarakambwira ngo ndi ruguru biragira naho nja kumurindira muhiri wiwe nje kumutiye nkamutelefona ndi muhira vipi nene bana jewe nashaka katwaza boro ngo ndi hani wawe ngo nanje ngo siho ndi nkamwumva kuri telefone no mu nzi ndani ati ndakuse ari karankwepfa naguma mpagaze bati inzuri haje nk'abantu bagera muri 5 bose baje kumurondera bamwe bagaca bagenda je ndavuga ati namwibisha indani sindahaba yasinze umuntu aje kudotora carugurura aca turahahurira akako nyine umuntu akubona atari yavyiteze akaburi cyakubwira ngo kwiyake akunda kuvuga igiswahili ngo kwiyakeshe ngo tumalizie kazi ndavuga ati fresh bukeye nko yari ampaye programme ya sayinga bukeye saa 3 nza numva ra telefone ngiwana ngo nisha gonja ngo sayingo ngo acanga dufanye ngo Saturday fresh mani ari genyene ushavurira umuntu akabazo mfise iyo mezi bane yose yaguya kurindiriza gushika ico gihe cyose kutamuhevye guha undi muntu bro tata cukora indi ndirimbo kugira ngo wikavaringe ubwi wako abaproducer ni benshi abaproducer ni benshi hari niyo twaciye dukorana na Jeep mwico gihe nyene ariko ndaraba avuga ati bisaba ngaruke guki ni hatari anyway so kwa mwe tujanye n'amasa tujanye kabazo kamwe gusa kukereka ino video yawe hariho one focus na Man Music Pro Max Music Max handitse handitse Max Music Pro up focus one focus ni up to level change ni bisigure kidusigure twumve iyo up focus na gari yanje ni ya director logo ya director yatwaye change ni ya up to level kwa Big Cobra niyo nyine au yani offer up to level ni ya India ntuze ni ya India ya kwa JJ right iyo ndakeka director niyo reba sigaye akoreramo nkuko muwa mufise mu director ngaha akoze akazategereza gucya yandikaho logo yanyu ahubwo Max Music niyo lebo ndimo muri iyi misi muri bimeze gute dusigura ivyayo iyo Max Music niyo mujama wanje twisize hamwe turavuga ati reka nabukuntu dukora lebo like akora hari nawo mujama wawe yuji none muririmbye nawe nabashaka kuririmba no murundi no murundi Max Music isigura ki Max Music Pro Max Music Pro
hapa sasa ndo maximum anu yazanye ide niwazaye vyose umva ntuzi ntacu biziko niwe wa agusha nk'amahera canke mutangira amahera ngashira hamwe mwese twese dushira hamwe wayi mwese mushira namwe wayi mwatoye logo ya Bad Nation ya Malio no bihuri logo ni imwe ahenze gusa amajambo musi ni Bad Nation namwe ni Max Music Pro logo ariko twebwe iyo logo niyifata kibanza iyo logo niyifata kibanza kubera twako tuyihutira igikorwa kugira gisohoke logo ni ari bwaje ku designing so yanuko kugira tugira tuba wakira umuntu wa telefone akuzi bisamizi Black FM twagiye n'indirimbo dutangurire abisi hamaze tugenda kurinde tugenda n'indirimbo ya ingeso twagiye abisi ya tugira kapera abisi